Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat teman-teman Menpro Global Retailer Bekasi, penasaran nih, kita lagi nyindiran B ini kita di anu apa namanya, di cabang Menpro Global Retailer Bekasi, tempatnya di Pulo Gebang. Tahu kan Pulo Gebang? Ini kita lagi ngopi, BBW kan ini toiletin kagak ada temen. Golok kagak bisa hidup lah, kalau bisa hidup kita jauhin ngopi ini ya. Jadi gitu dah, kita ngopi dulu dah, uyup dulu dah. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewek ini. Lagi kita dewek ini. Batu lah di pamer-pamer. Tolong amat sama orang tua lu. Oh iya. Ini boleh duduk kita ini? Ya boleh silakan. Ah kopi mana tuh? Nah, belilah, tamu rumah orang. Kita mah kapan di sini pengen tongko aja bang. Masa dulu bang, ini ngomong-ngomong bobot sangit ini ya bang. Udah mandi, iya. Agak ini bang, maksudnya kan kita lagi kumpul-kumpul ya. Iya. Apa namanya? Tongko buat terus silaturahmi juga di sini kan. Nah katanya kan nih tadi obrolan-obrolan kita ngejurus, katanya besok kita pengen diajak jalan-jalan ini katanya. Jalan-jalan kita bang. Besok kemana itu kita? Besok ke mana ya? Enaknya kemana bang kita nih? Abang maunya kemana? Kagak, katanya kan tadi tuh kita ngobrol-ngobrol ada acara katanya nih main Global Bekasi nih, katanya pengen ajak Gigi kemana tahu udah gitu ya, katanya sih ngilangin apa dah suntuk atau apa, kita juga gak tahu udah gitu ya. Kayak refreshing ya. Oh refreshing, itu gaya apa itu bahasa refreshing? Iya bahasa Inggris kita. Biasa makan anu juga apaan tahu tuh, makan jadi refreshing. Siapa tadi ya yang anu ya? Cang. Yang ini Cang. Ada apa sih rame-rame nih? Ini kita lagi nyindir baik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kopi mandua kita kebagian ini. Orang olok kalau kopi malu mah. Dah. Ah, enggak gini mau nanya ini. Katanya sih besok ada acara ente gitu ya? Iya, katanya sih begitu ada acara kita ada ini. Acara ya? Enggak, ini kan lagi kumpul-kumpul katanya sih malam minggu kan daripada tongkrong-tongkrong nggak jelas anak-anak muda ya. Jadi di sini karena ada kegiatan-kegiatan gitu ya. Betul. Alhamdulillah lah istilahnya kan kita semua bisa ngelestarin seni. Jadi jangan sampai mati over gitu ya bang ya. Betul, cakep. Ya alhamdulillah berarti bang istilahnya ini kita ada punya kegiatan yang positif begitu ya. Iya. Alhamdulillah kita bisa senang banget dah kalau begitu. Kan ini rencananya kan kita besok ini pada mau jalan-jalan nih. Jalan-jalan. Nah, iya. Jadi diajak kagak bang. Ngomong belibet begini gitu ini. Dan ngopi duit orang. Duit. Kita hanya duit. Lah yang tua lah ini nih muda. Ora. Iya. Olok lagi aja ini mah. Iya pokoknya mah insya Allah lah istilahnya kan mudah-mudahan besok kita panjang umur sehat ya kan. Amin, amin. Kita insya Allah besok berangkat lah gitu ya. Iya dah benar-benar. Jadi ini kegiatan alhamdulillah ya anak-anak pada semangat gitu ya, walaupun istilahnya udah pada kecapean, iya, lagi keberebang, ngaso gitu. Yang penting kopi mah lancar. Iya. Ya gitu deh ya. Iya benar. Ya pokoknya nih buat teman-teman main bola baby pelor ini ya. Iya betul bang. Ya istilahnya inilah kegiatan kami kalau malam minggu di sini di Sanggar apa cabang-cabang ya, cabang main bola baby pelor ya di Pulau Gebang ini. Pulau Gebang. Ya inilah seperti ini setiap malam minggu kita alhamdulillah adain kegiatan yang kegiatan-kegiatan positif yang istilahnya membimbing anak-anak muda daripada tongkrong-tongkrong gak jelas, apalagi zaman-zaman sekarang kan istilahnya banyaklah gitu yang hal-hal negatif. Alhamdulillah tapi di sini berkat ada Cang siapa namanya lupa kita ya. Oh Cang Arif. Nah alhamdulillah ini berkat Cang Arif ngasih semangat ke anak-anak, ya bimbingan-bimbingan. Alhamdulillah mereka-mereka mau gitu dalam melestarikan seni budaya Betawi ini gitu bang. Ya begitu ya. Ini berarti kegiatan-kegiatan setiap malam minggu ini ya. Gak jadi pada loyo-loyo banget itu ya. Mulu. Habis udah latihan ini. Oh udah pada latihan kebetulan. Udah kelar latihan ini. Oh ya gitu. Ya berarti besok kita berangkat jam berapa ini Cang ya? Rencana sih kita mah jam 7 lah ya. Oh jam 7. Ya mudah-mudahan aja ya besok kita jadi berangkat gitu ya. Amin. Jadi untuk teman-teman main bola baby pelor, Insya Allah besok kita Insya Allah kita besok Aja gejik dah gitu aja ya. gejik, iya. Kemana Kita tahu dah pokoknya ini. refreshing dah. Refreshing, Biar kagak anu kagak puyeng, sedih di rumah mulu. Ngopi banyakin ntar gen tuanya mah jelek ya. Nih kayak ini nih. Ini kemarin aja lah. kita ada si kecil Arka ini mana ya? Kagak kelihatan ini. Iya, Arka. ini orangnya. Tadi kita Tong. ngeliat Mana Tong? itu. Mari Tong. Ini. Mari. Ini Kang. Ini. Ini ngopi ngopi ngopi. Ngopi nih, ngopi. Ngopi ini, ngopi kong. Sini Tong, nih sama Baba. Ini lo. Ngopi. Nah, ini. Nah, ini Ini ngopi, dia ngopi. nih. Jagoan kita nih. Ya, ini alhamdulillah walaupun kecil begini apa ya penerus lah generasi ya kan buat melestariin kita punya seni budaya Betawi ini alhamdulillah dari Kita mau ngopi dulu. orang tuanya bener-bener ya bener-bener ngedukung bener-bener istilah masih support semangat buat anaknya jangan sampai istilahnya salah jalan lah gitu ya Om ngopi om. Bener nggak? Benar Bang, cakep. Pokoknya mah nih, jangan lupa ngopi dah, lihat ini. Ini aja si Arka tuh ya, udah pada ngopi tuh, berumur segitu. Pokoknya mah jangan lupa ngopi kita. Ter Penting, kalau ngopi ngopi, penting, ngopi mah. loyo beke burung puyuh ya. Berarti kita minum kopi ini bareng-bareng ini. Lah bareng-bareng lah. Kata orang dulu mah. Nah. Mamang ngomong dari Ki Jalu, ngomong-ngomong ngopi dulu. Oh, begitu. Joni bawa anak, Jonan enak. Joinan lebih enak. Oh, iya. Ya udah Bang, kalau begitu kita ngopi dulu nih Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Kita yuk juga deh ini ah. Kita ngopi dulu nih ah. Ini namanya kebersamaan namanya. Kebersamaan. Kagak yang tua, kagak yang muda ya. Berarti kita judulnya mah begini ya, jalin silaturahmi lewat seni. Itu tradisi leluhur kami. Bukan begitu ya, Bang? Cakep Bang. Gitu. Oke lah kalau begitu ya. Iya, buat main pukul babi pelor Bekasi, udah segitu aja deh ya dulu. Kita mau ngopi besok dulu berarti nih. ya? Sampai ketemu besok, kita besok ajak Iji. Pokoknya ikutin terus. Channelnya Main Pukul Baby Pelor Bekasi. Pokoknya cari aja di YouTube, ada pasti dah. Ada ya, Bang. Iya, ya. Jangan lupa apa? Subrek. Sebrek di like sama Like mah janda sebelah, Bang. Emang Like, like. Oh iya, like sama comen. Comen, combro. Pokoknya loncengnya dipencet tiut ya, biar bunyi, oke? Oke, siap. Rapi dah Assalamualaikum pokoknya. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kita Main Pukul Babi Pelor. Kali ini kita ada acara mau kemana, Cang? Mau ke tempat sesuatu yang sekiranya enak dipandang. Daripada kita di rumah baik, Cang ya. Iya. Tidur ngopi, bangun tidur. Pokoknya lo sono enak dah, pokoknya dah, Enak kalau ya. mau tahu. Iya nih kita diajak ke mancang kita nih. Diajak refreshing dah, refreshing apa-apa tau deh itu ya. Pokoknya sama kita mah ikut aja udah. Namanya diajak jalan-jalan ya. Iya. Pokoknya lo atang-atang aja, tapi lo bawa Iya. duit kan? Bawa kita. Enak kali udah bawa duit mah. 20.000 cukup kan ya? Ya Allah, harus cukup. Lah, berarti kita balik lagi nih. Nombok lagi bah ini mah. Udah ya, Cang, kita jalannya dah, terusin aja dia jalannya. Kita panas banget ini di mari Iya, dah ya. Udah Ayo buat teman-teman Main Pukul Babi Pelor Bekasi, ikutin terus selanjutnya. Perjalanan liburan MPBB, ikutin terus selanjutnya bakalan kita sikat-sikat. Pantau jangan sampai kagak, oke? Alhamdulillah nih, udah sampai ke tujuan nih yang kita rencanain nih buat jalan untuk. Tapi kita diajak kemarin ya mancang kita nih ya. Ini di mana kita, Jang? Nah, ini alhamdulillah kita nih kita di laut Pakis. Pakis Kerawang, Cang ya. Nah, ini dia dah. Enak banget ini tempat nih. Nah, kalau Kirain mau mah diajak, ngobat dah gitu dah. Lah iya, kirain mah diajak kemana? Ke kebun gitu ngopi-ngopi, diajak kemari kita. Kalau ngopi mau olok. Kita bikin apa nih di sini? Bikin film kita kayak romantis-romantisan gitu, film bioskop. Lu lihat air Kejar-kejaran. tanya dah. Kalau ketemu Iya. ngapain dah? Buat teman-teman Mem Pukul Babi Pelor, moto selanjutnya tonton terus, pantengin terus pokoknya mah dah. Lah pulang lah. Ini Cang, makasih banyak ini ya, kita udah diajak jalan-jalan nih di sebelah sini kita jadinya ya. Alhamdulillah dah ya. Iya, kita udah senang deh, udah senang banget deh ya. Ini kita saatnya sedih deh, udah senang banyak, saatnya sedih karena mah ya Cang, kita anterin balik aja deh, nanti kita udah panas sedih.